uMkhwebane ufake isicelo kwinkundla yomgaqo-siseko ukuba iguqule isigqibo sayo sangaphambili esibangele ukuba ikomiti iqale inkqubo yokumkhupha kule ofisi. Usuku lokugqibela alunikwe nguMongameli Cyril Ramaphosa ukuba achaze kutheni engenakunqunyanyiswa de kugqitywe uphando ngakuye lufikelele esiphelweni ngoLwesithathu. Akukacaci ukuba umongameli uza kumnqumamisa xa lufikile olu suku kusini na. The process of suspension in terms of Section 194 is a separate process by a different arm of government. So it does not necessarily impact on the ability of Parliament to do what it has to do. Iqela le-EFF nele-ATM afuna le nkqubo imiswe de inkundla yomgaqo-siseko igwebe kwisicelo sokuguqula isigqibo sayo. The most acceptable thing to do will be to give the Constitutional Court process a chance to proceed with the hope that the Constitutional Court will resolve this matter quick. And once that is done, we can proceed. We are really not in a hurry to arrive at achieving justice. We believe that the proceedings of this committee must be suspended until the court proceedings are effectively completed. Nakuba kunjalo ikomiti ithi iyaqhuba nomsebenzi wayo njengoko kungekho sithintelo senkundla esibanqandayo. Nothing that we are doing here today is illegal. We have embarked on a constitutional process of this inquiry. We have done this before. When this process, there was a very clear legal matter placed in front of us in the form of an interdict. We paused our work. Amanye amalungu eParlamente avakalise ukuxhalaba kukuthi gqolo kukaMkhwebane esiya ezinkundleni esithi fanele azihlawulele epokothweni yakhe indleko. Dingilulama Matya wendaba ze-SABC eParlamente eKapa.